Haleluya! Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer yawmuiq mae arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav aqduimaf tiqghaq tiqyamq yawdaef daefluf aryamq lafkhoer guiqlanq dzoer-eu tsawrhaq lafkhoer jalar maqanr ni, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lafkhoer jalar bi anr naeqlaf-euq Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Aqmeq. Aqduimaf heu yawkaq-anr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq garkawv dzawgeuf luf ma lawr. Aqgar laer keuv nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqyawf-euq khaqmae-anr nae aqyawf-euq maeqboeq nae ngaeqdov-euq dawq khoerdawq-anr larkeuv nga arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Tawrmar aqduimaf guiqlanq huiq-eu ghaq aqjox ghae tsawrhaq kur nga laer aer-eu, Miqyaer-euq dawqkawq tiq ghaq lof gui nae ghaq yurgeuf kar-euq. Maqtaeq yawhuiq 6, maqngeur nga arlawq, maqngeur nga. Maqtaeq yawhuiq 11, Maqtaeq yawhuiq 11 yawzaq 6. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, ngaq-anr jan-eu baqdanae nuima maqcawv-eu ghaq guiqlanq huiq taef-a laer aerkhof naeq-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq nga, ngaq-anr jan-eu baqdanae nuima maqcawv-eu tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a. Iqnan mirtsaq khoertav arlawq, uqshoe aer ghae-euq lof-aer, nargawr yawshuif dovlar taq-euq baqdanae tsawrhaq ghawqmya ghaq nuima cawv-eu mae. Arlawq, maqanr dawq-anr nae nar aqjox boftaq nga, ngar jan စိတ်မပျက်သောသူသည် မင်္ဂလာရှိကြ၏ laer boftaq mae arlawq. Ngar baqdanae nuima maqcawv-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae laer aertaq. Garkawv heukawv dawq heudawq aqsur ghaq-anr ngaeqnaeq-euq nga laer ngeur nar, Bartirsaq Yorhaq-anr ngaeqnaeq-euq mae arlawq. Bartirsaq Yorhaq Miqyaer-euq zaq mae arlawq. Miqyaer nae tserdov-awr nae Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav maqoe yawkaq gar bimr le-euq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur oe mae de laer Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv bicaf gaq le-euq laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq tiq ghaq pyeuf mae arlawq. Bartirsaq Yorhaq Sanqpaq Yeqsur maqoe keuv-euq yawkaq aqyawf aqjox maeq nga laer ngeur nar, heulof-aer maeq mae arlawq. Aqyawf Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer-euq zaqmar pyeuf mae laer maeq-eu mae arlawq. Aqyawf Sanqpaq Yeqsur-aq yawshaef pyeuf mae laer maeq-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur-aq bae-euq yawsanr pyeuf mae laer aqyawf maeq-eu mae arlawq. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq mqmaq byav-ir daef-eu jeq-anr za mae laer Bartirsaq Yorhaq aqyawf ghaq maeq-eu mae arlawq. Khoeruqtaf, mirtsaqzaq dawqtawvluf-euq iqbax pidzae-eu Miqyaer-euq zawrzaq laer aqyawf maeq-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv arlawq, aqyawf maeq-eu mae. Aqyawf heulof-aer maeqmaeq-aer jawr-euq tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae arlawq. Miqyaer gar mr zaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq tiq ghaq pyeuf-eu mae arlawq. Aerkhawf tiqnan tiq ghaq keuvle ngae aqyawf Miqyaer-euq gar mr-eu baqdanae, Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq baqdanae binyaef-anr nae tawq-awr bae ya ur-euq mae arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq dawq dawrcoeni maeq-eu baqdanae aqyawf binyaef-anr nae tawq-anr ya ur-euq mae. Tawq-anr ya ur keuv-ir ngae, Bartirsaq Yorhaq nuima cawvlar-euq mae arlawq. Ngeur mae laq? Bartirsaq Yorhaq tawq-anr ya ur keuv-ir ngae nuima cawvlar-euq mae. Nuima cawvlar ngaejawr-aq aqjox ghae nga, aqyawf-euq tafpaer nyiq ghaq-anr khaerghae nae Sanqpaq Yeqsur bae heulof-aer bi narhaq-a. Aqkar oe taef-a laer aer-eu khoer nawmaf lor laer bi narhaq-a. Maqngeur nar yawqghaq yawq-anr yanoeq tmq-a siqlaq laer bi narhaq-aer mae arlawq. Yeqsur bae Bartirsaq Yorhaq aqyawf tafpaer nyiq ghaq-anr khaerghae nae sharnoeq-awr sher iqnyir deuq, aqyawf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae arlawq. Aqyawf-euq Sanqpaq Yeqsur-euq sanqnawv-anr toeq khawf maqgeur-a nga laer ngaq maeqnan oe-eu ghaq laer aer-aer aqyawf guiqlanq dawqmaeq-euq tsawrhaq mae arlawq. Aerkhawf ni, aqyawf tawq-anr ya ur keuv-ir ngae nan nuima cawvlar-euq mae arlawq. Gaq-eu iqnyir deuq, iqnan aqduimaf Yeqsur Kali-anr jan-anr nae Miqyaer-euq zaq pyeuflar taq-euq tiq ghaq mae arlawq. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar-euq ghae mae arlawq. Aerkhawf, garkawv tiqjeq nav aqduimaf ciqtaeq le ngae, nuima cawv-eu tsawrhaq pyeuf mya laq iqnyir deuq. Siqyaq jir nuinoeq nae nar nuima cawv mir-a arlawq. Saqlaq ghawqmya ghaq nuima cawv-aer taq mae. Tiqnan khawf-aq arlawq, mirtsaq khoertav Miqyaer gar mr zaq saqlaq ghawqmya ghaq nuima cawv-aer taq mae. Uqduq tanqnymr-anr guiqlanq maqya sar-aer shaqluf mae arlawq. Teumirnae iqnan aqduimaf guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lafkhoer pyeufmawf nar, nuima maqcawv-eu yaerhuiq mae arlawq. Aqmeq. Nuima cawv-euq nar guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lafkhoer maqkeuv lof-aer dur nga arlawq. Narhaq paw, narhaq kov-aer paw-euq saqgar nae ya aer nar arlawq, ngar baqdanae nuima maqcawv-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae laer aer mae Sanqpaq Yeqsur-aq. ငါ့ကြောင့် စိတ်မပျက်သောသူသည် မင်္ဂလာရှိ။ Heulof-aer aer mae arlawq. Teu baqdanae Sanqpaq Yeqsur-euq zaq tiq ghaq pyeuf-awr, maqngeur nar Miqyaer-euq zaq tiq ghaq ya pyeuf-awr nae, Yeqsur Kali-anr janlar taq-euq, Yeqsur-aq yawmuiq-a, Yeqsur-aq yawqjeq navluf janrnya mae laer, Sanqpaq Yeqsur maqmr nya-eu tiqjeq maqjav laer aqduimaf jan jan-aer jawrngaeq-anr nargawr yawshuif dovlar nar, Sanqpaq Yeqsur mrnya mae laer aer-eu jeq byaerdzae-eu laf? Sanqpaq Yeqsur janrnya mae laer aer-eu jeq byaerdzae-eu laf? Tormar-iq guiqlanq huiq-eu ghaq mya laq arlawq, aqdui daeyir lafkhoer. Aqduimaf guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, aqgeu jeq garkawv ya ciqtaeq le-eu maqkaq, aqgeu jeq ciqtanq ciqtuv lar-euq maqkaq, nuima maqcawv-eu tsawrhaq guiqlanq huiq tsawrhaq pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Tormar-iq aqdui-euq daeyir lafkhoer heulof-aer hageuf kar-euq, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq nuima maqya cawv-a laer hageuf kar-euq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur jawrgar bartirsaq Yorhaq aqyawf taqbaer nyiq ghaq bi narhaq-aer nae, Sanqpaq Yeqsur aqjox aerkhof naeq-a. Sanqpaq Yeqsur aqjox aerkhof naeq-a. Aer-eu lof aerkhof naeq-a Sanqpaq Yeqsur. Aqjox aerkhof naeq nga laer ngeur nar, myavnuiv baef-eu deuq mawrlar-euq mae. Aqkuir maqmuiq-eu deuq muiqlar-euq mae. Coeqdoi nar-eu deuq muiqlar-euq mae. Naqbawq bawq-eu deuq muiqlar-euq mae. Irsaqyaq deuq dawqtawvluf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-euq mae laer, cafkhof naeq-awr laer aernaeq-awr bi ghof-ir-euq mae. Heumyav dawq ngaeqghaq-awr nae, yawzaq kof heu hmq aqyawf ngaeq-euq mae. Ngar baqdanae nuima maqcawv-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae laer, Sanqpaq Yeqsur dawq-eu dawq ngaeq-euq mae arlawq. Aqmeq. Yawhuiq 11 yawzaq 2 nae 6 yawkaq-anr anr-aq garkawv heu guir nae lerlaq-awq arlawq, dzawgeuf-awq arlawq. Tormar-iq aqduimaf-euq daefzir lafkhoer guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf mawf nar, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-euq zaq tiq ghaq ya pyeuf-eu baqdanae, tiqpov tiqnav shaq-eu yanjeq ya ciqtaeq, tiqpov nav nar-eu gawr-eu jeq ya tanqpuq, tiqpov tiqnav maeq-aer suf-eu jeq ya tanqpuq, tiqpov tiqnav aqcawq ja bular-eu jeq, aqcawq ja doerlar-eu jeq, tiqpov tiqnav maqnyiq marnyiq-aer tawq-ir ur keuv-ir khawf javlar ngae nan, nuima maqcawv ni Sanqpaq Miqyaer-anr ghaq ghoe kar-euq. Aqmeq. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq yawqghaq navluf guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae laer, dawq heudawq-anr ghoe nae Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ghaq yurgeuf mawf mya. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq deuq. Aqmeq.